Ju ju bebon lok, aja gorong tumi bekkun gom ago. Jiyun nahi gabucche morot agon, gabucche mile digile mane tomar monan hi gore? Ekke feeling ejede noi. O dol gaburi. Te mui icche tomare hongotte, O Dol Gaburi ekko gan release oye, Tatu Chakma se YouTube channel-ot. Thik age? Sibe bari dol oye, manuchchunottun monot porer, aro moro monot pocche sangadik gurinei, thik age? Somoy Chakma, jibe nahi actress-o age, ta nangan Somoy Chakma. Somoy hole de bekkunor somoy harap ole, kari gom harap jai, somoy gom ole bekkunor gom jai. Te mui mone gorong amar ikkunu gom somoy ejer, amar Biju ejer, mane amar Chakmaunor gom somoy ejer, thik age? Te senotte aja guri bekkune huji obe ami Biju mani paribong. Te ibe ekko dol gan release oye, O Dol Gaburi, Tatu Chakma se YouTube channel-ot. Te Tatu Chakmare tore bhai odalle patturu turu aro huge thumbs up, shout out. Karon ei channel-o te nije tar ganno singer bo te nije likke, te joriye, te giye. Thik age? Te tinan ham gocche plus tar mane te producer bo te senotte tare ektal mane odalle patturu patturu dhonyobad. Te casting gocchonne olode Dangu Rebeng Chakma, sangadik guri dole nacche, tare aro boldon tara se sejjone mane se pajjon se background dancers tomare mui gelle barot hoi dong, dijon agonne sangadik talented, Rupen Chakma aro Dangu Sujoy Chakma. Rupen Chakma olode te olode music director aro Sujoy Chakma te singer. Tara dijone somajje background mane dance goronde, balukko ganot tara dance gocche mui dik. Dangu Rebenge hub dole gurine homor huji gurine naje mane ekdom thengani puro movement. Je nahi dance, mane sigan choreographer gun tara hobor pebak. Movement hub dole gurinei tara shooting gocchon. Plus mane mui iyot Dangu Mrinal Chakma tare yo mane ektalle mane odalle patturu turu jane. Karon te iyot dole gurinei mane videography gocche. Bekkune overall mane gano sangadik gurinei dol oye. To mane hujuli gurim. Ei video description-ot se gano link an di dim. Daba daba jene je sibe click gorogoi aro channel-o support gorogoi. Aro ekkan tomare mui breaking news hoi dong, ei gano related. Ei gano hintu online platform-ot distribute obo gano. Hoyek din poredi, 4-5 din poredi tumi 1000 reels banei pariba. Ta ami sebong mane, o Donobi se ganno loi jikki gurinei mane nachchon mile gurinei 1000 najodon. Morottuniyo hodok naji paro, tumiyo ekkena competition degiyo mane ei ganno. 4-5 din poredi ei ganno mane nigilibo tumi mane Facebook-ot, Instagram-ot, especially jidue suni pariba, reels banei pariba. Ta mileun do amare deglak talented, Chakma mileun mane. Adamor Dol Gaburi, Mo Nang Donobi gurinei tara 1000 najodon. Te ikkunu O Dol Gaburi, milebore impress guribatte olode ama morottun, ama gabucche harucche morottun, tomar hi mane talent age, siyan degebar sujug age ei ganno loi. O Dol Gaburi, thik age? Sonotte mane 4-5 din poredi tumi suni pariba. Te jai hok, bebon lok, ganno dol oye, mo torobottun dol peyong, sangene dol peyong, tomare hujuli gurim sogoi. Te ei video bo, ei review an jani tumi gom pele mane, ekkena like, comment, share guri diba. Ar judi channel ot first time judi oi, tomare hujuli gurim diba gurinei ekkena channel o subscribe guri diba. Te aro ekkan hoda hom bebon lok, mo channel ot mui ekkena gurong, hame guri pang ba mone hujiye gurong. Gelle bar mui Dharamsalat bereyongoi, dibe vlog upload guri thaochong. Aro ebak, aro engile Manali o berei peyongoi, mui ekkena live o do icchong, iyun tomare borof torof sei peyongoi, degeyongoi, mo family re degeyongoi. Tumi se mo travel vlog suno ekkena mane, more ekkena support goccho. He, sino ekkena like goccho, bek je sana dorkar. Ekkena tomare hujuli guri, more ekkena tumi support goccho. As well as, hi hoide mor je page o agon, Facebook page aro Instagram page, sidu ekkena mane tumi share guri do, like guri do. Karon okto okto mui sidu update guri parong, tumi mor loi hoda pariba, ami tomar loi hoda paribong. Te jai hok, bebon lok, icche video bo iddur, lak pebong next video bot, se kom pojjonto gome thakko, bye bye, take care.